Zindigir máze somosya hoódde yían óilde part of life, kintu hé somosya híin loi fight gora hoódde yían óilde art of life. Añára boóut dhoilla video ókkol saiyí de táibo, somosya aiyé de ottór máze añára ki goijjúm, somosyaré hondilla gorí hól goríyum, somosyaré hondilla gorí overcome gorí oré zaiyum de, endilla boóut dóronor video ókkol saiyí de táibo. Kintu aziya hé somosya yíanoré hé duramma fúrai féle de keéngorí yían saiyúm. Añára boóut speech ókkol ar kissá ókkol fúni, ze kisságunottú kessú teknikoré hásil gorí oró añárár laiforé better gorí solaibólla buli. Hétolla aññí eijja endilla ekkán kissáre hoiyúm, ze kisságanoré zodi tuáñr somosya ódde ottór máze tuñí monot goródde óile somosyaré nize nize hól gorí feli faribá. Kahánigan óilde uggúa maistoror ar cágirid fuaindor baabute. Ebbar maistor kelasor máze accíl, kelasot aiyóre fuaindóre ekkán ekkán dóla rongor habos diyé. Zeéñtte fuainde habos yíanor uzu saiyé, héeñtte dikédde cúñço uggúa gulguilla hala dak asé. Zeéñtte maistore fusár lodde, "Fuain ókkol, tuáñra habos yíanor máze ki dikór?" Fuain beggúne juab dedde, "Sár, añára eçé ekkán habosor máze hala gulguilla cúñço dak dekír," héen hoiyóre juab der. Tarfor maistore abar fusár loiyé, abar fusár loiyér ar fuainde fíti nohoódde óde óde cúñço uggúa hala dak dekír. Maistore abar fusár loiyé, abar fuainde óde óde héndilla eddhoilla juab diyé. Héndilla héndilla maistore 12 barottú aró bicí fuaindóre fusár loiyé. Tarforó fuainde juab diyé dé óde óde eddhoilla, "Añára uggúa cúñço hala fuñça dekír," héen hoiyóre hoiyé. Hétunor máze maistore hoódde fuain ókkolóre, "Ó fuain ókkol, tuáñráre mui zeéñtte fusár loiyóm, héeñtte tuáñra hoiyó dé uggúa hala dak dikór buli. Hé hala dak íbar fisé ettór dóla pepar hían tuáñra nodikór néki?" Héen hoiyóre maistore hoiyé. Héen hoiyóre hoiyér ar fuain beggún taajub óigiyoi. Tóile soóna báiyain ókkol, añáráre Allaye eto boro cúndor ekkán zindigiré diyé, eto cúndor zindigi híanor máze ekkán cúñço ekkán somosya ailé mogor, problem ailé mogor, añára ki gorí? Problem híanor fisé fori oró boi táki, híanoré báfi báfi oró problem hían loi añárar zindigi céc óigiyoi falla héen hoiyóre boi táki. Hé somosya híanottú baáir óiyoré soó, tuáñrattú híattu aró bicí cúndoijja zindigi asé. Somosya óiye dé yían dé tuáñr zindigir ekkán part. Problem hoódde yían ekkán tuáñr zindigir cúñço ekkán thukura. Hé thukura hían baade yó tuáñttú boro zindigi asé. Hé zindigi híanoré cúndor gorí haçaibólla tuñí kucíc goró. Problem is just a part of life.